Good morning, darangnan. Da·o anga iako bon·chotna am·e skiatna am·enga. Bon·de bon·srangkuja, ne? Bon·de bon·kuja, indiba da·o imperative-ko skichotkugen, indiba da·o iako anga skiatenga, ian last-gipa ong·angaha. Change the voice donide, ne? Future perfect tense mo. Future perfect tense. An·chingde perfect-konan change ka·aba mo, perfect-an participle-ni verb jikona mo. Ia take mo. Take, took, taken gipa jikona mo. Ia perfect-an participle-ni verb-ni form ong·ani gimin, unonan change ka·ani gimin. Mamingkoba nangja, kali ia have aro ia taken iani gisepo mangmang been-ko naibo ne. Mo, ia future, ia would ong·genchim ong·oba, ino will ong·genchim ong·oba, mamingkon on·dapna nangja, kali ino mangmang on·dapaibo, ne? Iano mangmang on·dapaibo, maming dongja kali, ia subject, iara verb, ia hai object, aro ia ge·sa object, iakode ra·badrimnabe, ke·jawa mo. Manderangara ua me·chikkora hospital-ona mo, ra·angaha mo, ra·angaha na mo. Unode, hospitalara, nide hospitalko, hospitalna, ne ke·bajoba mo. Uni gimin iade me·chikkora hospitalona manderang ra·angaha, inesa ke·gen. Uni gimin ke·ako nipabo ne, meaning pe·na ke·ako mo, uni gimin maiase ibagen. Inode mangmang subject, verb, object, je gitaba katta bang·bo, order of words-ko niatbo, subject, verb, object mo. Gisik rakbo ne, gisik rakbo ne, ia hai subject, ia hai ia verb, ia object, iaba object, indiba ia object-ni mikkango ia preposition donga, ua preposition-ko an·ching galjana mo. Dakode ua she-ni subject ebana nanggen, she, ua her-ni subject, she, her, her dake dongaba mo. Ia her-ni subject-ara mai ong·gen? She ong·gen ne, dake she, ian ebapilaigen. Ino maming sko sanabe, ia have-ba have ebapilaigen. Indiba ino been on·na gualnabe ne. Ino been, ia taken-ba taken ong·pilaigen mo. Ian taken ong·pilaigen. She would have been taken to the hospital. Mo, to the, maiachim, hospital by the people sena skode sebo, sejode inon donataibo ho. Ne, maming dongja ne, iade nom·kalaiani gimin ta·rakale skiataigen. Ia nurse will have given mo. Ia hai will have given on·ahana mo. Maiko on·ahana, medicine samko to the patient sagiparangna. Uni gimin ia sagiparangna nide iade melijoa ne, uni gimin ia samko sagiparangna nurse on·aha inesa ke·gen, uni gimin subject, verb, object. Uni gimin ia medicine gipa inona re·babo mo. Ia hai medicine, ia will-de will ong·pilaigen ne, gisik rakbo, ia have-ba have ong·pilaigen. Uan kali mangmang ino been gipako on·na nanga ne, have been given, iaba ong·pilaia. Maming sko sana nangja, maiko on·ana, samko sana, patient-na, nike sagipana mo. Ia nike mo. Medicine will have been given to the patient. Iako sena skode by nurse dake mo. Now the last, the milkman mo. The milkman will have milked the buffalo mo. The milkman ian subject mo. Will have milked, dud sepahana, the buffalo, matmako mo. Uni gimin ua matmako sepa ine ong·gen ne. Uni gimin ua buffalo ibagen the mo. Okay, buffalo ia apsan pilaia ne. Maiko change ka·gen, present-kode present change ka·e ide. Past-kode past-o change ka·aia ne. Uni gimin buffalo will, ia have-de have ong·gen mo, kali ino been on·dapna nangaia. Kali ua milk ian ong·pilaia. buffalo will have been milked. Ia by ingipako seatna sikode by the milkman ine seatna mo. Iandikensan ong·aia ne, na·songni seasa ong·aigen. Seataibo na·song ne. Indake ka·aia ne. Basakoba na·songna indake porikkao ia been-gipa donggenchim ong·ode mo. Been-gipa donggenchim ong·ode ia chiniko niskaeming mo. Ia chi na·song by ingipa nalsachiniko nina nanggen. By dongja ong·ode na·song modify ka·na nanggen. Sawa samkora on·a. Doktor ong·ode dokdol, nurse ong·ode nurse mo. Dokdol will have given ine, iako been mamako galeming. Dokdol mo will have given medicine to the maia patient ine seatskana man·aigen mo. Uni gimin iarangko name nibo, na·song ka·sine nibo ne, iarangko simsakbo de.